orangnya minta kirimkan WA, minta WA kan muatan sama ini disuruh kamera kan. Oh ini aja disuruh kirimkan ke sana WA pas ngedam kah di kamera kah atau di apa? Kemarin kan aku kirimkan yang kosongan, dia minta yang muatan ini dari samping. Direkam kah ini? Hah? Rekam kah? Iya direkam. Sudah rekam ini? Sudah kan? Sudah. Dari samping, dari samping sini. Oh, mantap ya. Sibaya. Tapi nggak main oleh mana sih nggak ada cerita API kan? Kalau kamu tahu banyak sih. Kamu kakek, mereka kan makhluk. Iya. Ini kakek kan? Iya. Betul, betul. Oh, nak bongkar semua kah? Nanti bawa ke Kura. Oh. Silau. Kenapa? Ya tak jadi tutup rumah. Mantap mak. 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 Mak